Nos ta sigui ku e programa ku palabranan di parlamentario señor Hensley Koeiman. Bon dia tur presente. Protocol ta sirbi ke mi por kuminsá mesora. Mi sa ku bo tin ku deseá pabien, pero kisas mihó bisa hopi sabiduria, forsa i perseveransia pa tur esnan ku ta den enseñansa, pasobra ta un trabou grandi tin pa hasi. Anto tòg ora mi pensa tin ku bisa pabien tòg, pasobra tin hende ku a hasi hopi i tin logronan. Mi ta mira wak na mi man rèks e hobensitonan, segun mi ta hobensitanan, no tin mucha hòmber ku ta kanta Jefou Ruti? El a bai an. Ah, esun ku a kanta e. Ok, pero mi ta mira atrobe tambe akinan e e mucha muhé ta hopi mas representá ku e mucha hòmbernan. Mas si un muhé ta nase, nan di ora e hòmbernan tin ku sosegá mas tantu. No, asina nan a bisa mi despues di ora ku e hòmbernan sosegá bon, nan ta prokreá yu hòmber. Ya tabatin e guera na Irak, na Inglatera, tur e sòldánan ku a bin bèk. Tur su partnernan a haña yu hòmber despues di e ku nan yega bèk. Mi sa ku e teoria ta kuadra. En todo kaso, un kos ku mi gusta bisa ta it takes a whole village to raise a child. Mi ta bisa kos di hopi bia den parlamento, el a bira algu di hasi chèrchi kuné, pero mi ta para su tras. Edukashon ta importante, e maestronan ta sumamente importante den esaki, i ami ta bisa e fishi ku mas ami ta apresiá, Ta esun di maestro di skol. E hendenan ku ta den enfermeria bisa mi, no, enfermeria ta esun mas noble. Mi di, si, pero bo ta siña enfermeria na skol. Bo tin ku siñ'é. En todo kaso, nos ta bai diskutí kua ta mas importante. Importante ta, i segun mi, ningun pais na mundu ku ta no ta rekonosé e balor di enseñansa. I no por ta otro ku enseñansa Ta prioridat i lo keda semper prioridat. Mi no ta bai kansa boso nan kabes ku muchu di e quotesnan ku hendenan ta bisa internashonalmente pa ku enseñansa, pero mi ta kere ta importante si pa nos tene kuenta ku nan. 34 aña pasá, man tabata karga responsabilidat pa e kartera di enseñansa i gobièrnu di Kòrsou a dekretá ku for di e dia ei tur aña Riba promé di desèmber lo selebrá Dia di Enseñansa ku e meta pa un i tur por reflekshoná riba enseñansa i edukashon. Un desishon di gobièrnu di e tempu ei ku a respirá e vishon ku mas mihó kalidat di enseñansa mester ta kousa di un i tur. E desishon vishonario aki ta reflehá tambe rèspèt i rekonosimentu pa e importansia i balor di e maestro di skol den e proseso di siñamentu di e alumno. Ta p'esei, internashonalmente, gobièrnu a skohe e dia di promé di desèmber komo e dia ku ta di aniversario di e Sindikato di Maestronan di Skol, SITEK. I ku es espíritu aki na mente, mi kier felisitá SITEK ku su 45 aña di eksistensia i muy en partikular mi ke felisitá SITEK ku ya pa 45 aña a logra di manifestá su mes komo un organisashon di vanguardia pa lucha no solamente pa interes di su miembronan pero tambe pa inovashon di enseñansa na Kòrsou. 33 aña pasá, esta riba dia 26 di ougùstùs 1983, dia ku Partido man tabata karga responsabilidat pa e kartera di enseñansa, Gobièrnu di Kòrsou a tuma e desishon pa stipulá ofisialmente e kuadro konsistente i koherente enkuanto nos idioma materno Papiamentu. Un desishon transendental i emansipatorio ku a hasi posibel ku por a introdusí papiamentu den enseñansa na Kòrsou, lokual a nifiká un paso grandi den direkshon di un enseñansa ku ta kuadra mas ku nos situashon i nesesidatnan spesífiko. Awe, dia promé di desèmber 2016, Partido man ta na víspera pa un bes mas asumí responsabilidat pa e kartera di enseñansa i mi ta konsiente ku espektivanan ta haltu si un bes mas lo logra pa hiba un maneho ku lo yuda saka nos enseñansa for di e situashon di krísis ku ya pa años nos tur ta sklama ku nos enseñansa ta den. Mi ta kòrda ku den un reunion públiko mi a dirigí mi mes. na e parlamentarionan i señora minister Dick ku tabata den sala ku ani minister Dick, ani minister Mager, ani minister Lang, ani minister Kort, ani minister Wit, ani minister Zwart e so no por drecha e situashon di enseñansa. De dia mi a bisa nos mester bini ku un plataforma nashonal. Nos mester bini ku un un parti kaminda nos ta inkluí tur nos hendenan pa realmente ban kuminsá traha na e fundeshi di nos enseñansa. Damas i kabayeros, awe riba Dia di Enseñansa 2016, públikamente mi ke deklará na bosnan tur ku ta karga e speransa aki ku nos ambishonnan no ta pa defraudá ningun hende. Nos ambishon ta pa na un manera konsistente i koherente traha pa yega na un reorientashon total i integral di nos sistema di enseñansa. Nos ambishon ta pa traha na e reorientashon aki komo prioridat mayó di gobièrnu i muy en partikular mi ke deklará enfátikamente ku nos ambishon ta pa konsiderá enseñansa i sigur tambe reorientashon di nos enseñansa komo nos kousa nashonal. Pero, algu tambe ku mi ta gusta bisa, no ta di mi, pero mi ta gusta e sita, Before you set things right, make sure you see things right. Anto p'esei nos mester di aktornan di tur dia di enseñansa pa mustra unda ta e problemanan, unda ta e knelpuntennan, unda ta e burakunan pa nos konhuntamente bai traha riba dje. Ora mi papia ku nos ta ambishoná un reorientashon di nos enseñansa, nos ke men ku nos, basá riba inklushon, naturalmente, di tur stakeholders, lo desplegá esfuersonan konkreto ku lo benefisiá na promé lugá e alumno, pero tambe e trahadornan den enseñansa. Nos ekonomia, nos merkado laboral i sigur tambe mayornan i pueblo di Kòrsou en general. Nos ta ambishoná un reorientashon total integral di nos sistema di enseñansa ku mester perkurá pa forma e alumno di tal forma ku e por traha, biba i rekreá komo un bon yu di Kòrsou. Un yu di Kòrsou ku komo siudadano ta apresiá un sorry un yu di Kòrsou komo siudadano apresiá i aktivo por partisipá aktivamente den nos merkado laboral òf komo empresario i asina kontribuí na kresementu di nos ekonomia i desaroyo emansipatorio di Kòrsou. Pues, un siudadano ku por para riba su mes pia, esta un yu Kòrsou ku ta emansipá, patriótiko, kreativo, síviko, sosial, perseverante, responsabel, humano, anto ku un outoestima haltu. I pa bo logra esei, nos no por keda konsentrá tantu riba e parti kognitivo so. Pasobra ora ei bo no ta logra ku e hendenan ku ta mas kreativo tambe ta haña e oportunidat pa nan desaroyá. Mester pone awor sí ku nos enseñansa ta bai sòru pa saka e máksimo di talento dje hende. I no konsentrá ku ta e pa esnan ku ta kognitivamente fuerte ta eseinan ta konta. Sa ora e hamas i nunka bo por subi niun outoestima pasobra hende ku su talento ta kreativo i maske ku e tin un nuebe òf un dies pero e ta keda konsiderá manera di tempu i mi tempu nos tabata yama nan òf nan tabata yama nan buriku bestia. Ora ei bo su outoestima hamas por ta haltu. I ora bo mira un Lionel Messi, un LeBron James, un Andrelton Simmons, un Michael Jackson, ku ta hendenan ku ta ídolonan ku no solamente ta gana hopi sèn, pero a logra di demostrá nan talento, kisas nunka òf kisas nan no ta kognitivamente fuerte. Anto nos mester realisá kiko nos ta hasi ku nos hóbennan si nos no duna realmente oportunidat pa desaroyá bo talento i no loke a disidí hopi tempu pasá ku ta e parti kognitivo ta esun mas importante. Nos mester krea hendenan ku un outo, e palabra ta kompliká, outosufisiensia, ta loke nan ta bisa na hulandes zelfredzaamheid. E kos ei mester ta un parti esensial den formashon di nos muchanan. Nos ta hopi motivá pasobra nos ta mira ku awor ta e ora pa kana e kaminda pa logra un reorientashon total integrá di nos enseñansa. Pasobra tur kos ta mustra ku e base t'ei pa un reorientashon eksitoso. E base t'ei pasobra nos por konstatá ku tantu e sindikato di trahadónan den enseñansa, direktivanan di skol i funshonarionan di enseñansa a demonstrá di ta dispuesto pa krea un klima den vèlt di enseñansa ku ta evitá antagonismo i ta dirigí riba fortifikashon dje forsa di ehekushon. Un tal klima edukashonal ta un kondishon sin mas pa por pa por tin perspektiva riba un reorientashon di nos enseñansa. E base t'ei tambe pasobra kasi tur ingrediente ta hechu pa por formalisá e partisipashon aktivo i kontinuo den un konseho di enseñansa, esta un onderwijsraad manera lei ta preskribí. Un konseho di enseñansa kaminda ofisialmente representantenan di enseñansa, representantenan di direktivanan di skol, di trahadónan di enseñansa i di mayornan ta bini huntu pa konsehá gobièrnu. Nos tur sa ku sin partisipashon real di tur partnernan edukashonal, drechamentu di kalidat di enseñansa lo no ta posibel. Ta pa e motibu aki nos lo boga komo un di nos promé pasonan den e proseso pa yega na un reorientashon di nos enseñansa pa rebibá i fortifiká e plataforma di mayor pa asina e bos di mayor tambe por resoná den e proseso pa mas i mihó kalidat di enseñansa na Kòrsou. Lástimamente ku e señora bai kaba. I e base t'ei tambe pasobra ya for di desèmber 2013 Staten unánimamente a aseptá un moshon ku gobièrnu mester bini ku un plan di akshon pa alsa kalidat di enseñansa. E base aki a keda fortifiká ora ku riba dia 3 di febrüari 2016 Konseho di Minister a akordá e plan di desaroyo nashonal titulá Building on Strengths den kua ta stipulá ku enseñansa mester ta top priority pa por desaroyá Kòrsou. E base a keda konkretisá ora Konseho di Minister dia 10 di ougùstùs 2016 a aprobá e Onderwijsconvenant Arbeidsomstandigheden i a outorisá Minister di Enseñansa pa ofisialmente firma e kombenio ku Sitek. Manera mi ta mira e konvenio di enseñansa aki ta kuadra ku nos ambishon pa un reorientashon total i integral di nos enseñansa. Tantu e reorientashon di nos enseñansa komo e konvenio di enseñansa básikamente ta dirigí riba dos por, drecha kalidat di enseñansa pa e mucha i eliminá e retraso den posishon hurídiko di e trahadó di enseñansa. Konsiderando ku tempu ta pèrta, ta nifiká konkretamente ku denter di algun siman lo mester por start tur dos proyekto krusial pa por duna forma na e proseso pa yega na un reorientashon total i integral di nos enseñansa. Unu, lo mester start ku un un diálogo nashonal den estrecho koperashon di tur partner edukashonal manera gobièrnu, direktivanan di skol, maestronan i mayornan, pero tambe envolviendo otro partnernan i organisashonnan. Dus tur e e partnernan stratégiko, anto kon nos ta bisa atrobe e stakeholdersnan. Lo kana un proseso strukturá i institushonalisá pa a lo largu yega na un reorientashon di nos enseñansa. Esaki mester ta un kristalishon di tantu eksperensia i deseonan di aktornan di Kòrsou komo di tendenshanan internashonal riba tereno di enseñansa i edukashon. Paralelo, lo mester start ku kombatimentu di retraso den posishon hurídiko di trahadónan den enseñansa. Pa un mehorashon supstanshal di enseñansa na Kòrsou, kalidat, profeshonalidat i sirkunstanshanan di trabou di e trahadónan di enseñansa ta keda konsiderá komo un kondishon krusial. Manera mi a deklará aki públikamente, boso por tin e speransa i konfiansa awor ku un bes man ta bai asumí responsabilidat den e kartera di enseñansa ku boso lo por konta ku un enseñansa ku enseñansa lo ta prioridat nashonal, ku lo traha riba reorientashon total i integral di nos enseñansa, i esaki por logra basta nos tur en bèrdat demostrá ku echos ku enseñansa ta nos kousa nashonal. Pa loke ta e kontenido, e base t'ei. Pa loke ta trata e base di sosten, nos por konstatá ku esaki ta kasi kompleto. I ya kaba tur partner sosial a konkluí ku enseñansa mester ta top priority. E partnernan edukashonal a deklará nan mes dispuesto pa traha pa ehekutá e kombenio di enseñansa. E úniko ku falta pa hasi e kadena di e kousa nashonal kompleto ta nos parlamento ku su budgetrecht. Meskos ku ta imposibel pa drecha bo kas sin inbertí den remodelashon di bo kas, asina tambe lo ta imposibel pa yega na un reorganisashon di nos enseñansa sin ku nos inbertí den nos enseñansa. Ta pa e motibu aki, finalmente terminando, ta pa e motibu aki nos ta kere ku ta nesesario pa hasi tur loke ta posibel pa bin ku un fondo di invershon pa realisá e reorientashon den nos enseñansa. I mi ta finalisá ku algu ku Obama a bisa, mi no sa ku ta e a bis'é pero maya e teksto aki ku banda di su potret. Anto ta konta pa nos tur ku tin bai sòru pa e fondonan, If you think education is expensive, then wait until you see how much ignorance costs. Danki. Masha danki, Parlamentario Señor Hensley Koeiman pa e vision cu el a cu señor Koeiman a explicita, e reorientacion cu el a indica cu nos mester bay enfoca riba dje, pasobra en berdad nos mester corda cu pa un comunidad por funciona Nos mester di tur e tipo di hendenan ei. Nos no mester hende ku inteligensia kognitivo so. Nos mester hende ku ta kreativo, hende ku ta kognitivamente oké, pero tambe hende ku inteligensia sosial emoshonal ku ta pone ku nan por sobrebibí Den nos komunidat. E muchanan bunita aki ta nos kousa i prioridat nashonal. Laga e dia aki di enseñansa sirbi pa nos reflekshoná Riba kon nos ta ban hasi pa realmente nos duna e muchanan aki loke nan meresé pa kria siudadanonan íntegro, responsabel, outosufisiensia i tur e otro indikashonnan ku señor Koeiman a menshoná den su palabranan.